Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding a hiai ka kiang a tute khenkhat in a na theih uleng ka lamen a, huan a theiloute adin ken ka theih dan in a introduction kon bawl masa ding a, hiai a ka kiang a kiang nei a tu Lalboi Dalmuanlal ahi a, amah kha hiai a Zo Tuinuam mun a kha Abundant Life Ministry ana pankhetute lak a khat ahi a, huan a ban a hiai U Lun Ngaihlun ahi a, amah ngei leng hiai a Zo Tuinuam mun a Abundant Life Ministry ana pankhete ahi ua. A diak in a Lalboi bang kha Lamka Talk huai a kum 4 paisa khong a ana en khat in a, na muh uleh na theih uh, khenkhat in na theih uh ka gingta. Amah kha nidang a khamtheih hi a, street a hinkhua ana zang. Huai a i va houpih khak te hiai bang a kikhekna lamdang i chi dia, kikhekna thupi tak mai hon neite lak a khat ahih manin a ken leng kipahpih mahmah ka hi chih kha entute theih ding leh ama theih ding leh kon gen thakthak hi hen la. Tua kon gen teng ban a maw, nou mau mimal in a self introduction maw, entute'n a chiang zaw sem a hon theihna ding un a non nei thei diam? Kei ka min kha Dalmuanlal hi'n chin, hilele a nou tawi nai chi dia, min khem in a Lalboi chi'n hon sam ua maw. Pearson a piang, Pearson a khanglian ka hi a. Ka pa'n kha ka pian ma'n sihsan in chin. Huai a kha kum naupang chik kong hi a, ka nu'n pasal nei in, huchia ka pute in a khanglian tou maw. Huai kha tangval man lou chih ding te, kum 17 khong kong hi a kipan a kha khamtheih guihtheih hiai a chi tuamtuam hon hih kha tou in, a biktak a hiai hard drugs number 4 kon khoih khak taktak ahihleh kum 18 ka phak a hon hih kha maw. Huai a kipan a salong tang tou in, huai nung kha hinkhua buar a buar chuar tou hi mai. Center bang a deihsaktute, tanau lainate khong, ahihkeileh khenchia lawmte bang, a khenchia keimah mah bang leh va kingen in i chi khong a center khong bang a leh a tuamtuam a na lut maw. Hilele hoih thei taktak lou. A huai kha hong lut mun lou ta, ahihkeileh i sungkuante'n leh hon koih lut, hon koih mun lou ta chih chiang kha, a tawp chiang kha hon koih di bang leh om nawnlou maw. Diak a nu leh pa toh omlou hi zawk mah tou chia kha. A tawp lam a chu ka bei leh hong dong pen mah ta. Chi mai ni, i kholak khong ai chia kikhosa in chin, belh di leh neilou. Axis Bank mai khong, ahihkeileh hiai a nute bazar kilam thak mah maw. Huai lai khong a huai lak khong a kigiak in chin. Huchi chiang kha i bangchi hiam a, center khong a hon koih lut ut zenzen khong om khak chiang a leh va ki om in, hoih taktak sawm leh ki zo, ki nawnlou. A ziak chu center a va ki om in, huai zon chu kha Pathian thu tampi va kiza. Ahi a la, i hong pawt chiang a kha i belh di hong omlou maw. I tanau laina teng in la i chia, ana huphurh sim vek un. Huchi'n a hinkhua min kei bang, a diakdiak in gen leng, a tawp lam chi zen leh, ka 14 vei lutna lak khong bang a chu patau ta kei ve. Ahi a, Rengkai Muallum a, Agape Care Center ka va om lai bang in a, kum khat val MSF te'n hon sponsor un chin huai zon a va om kha. An ngawl zen khong a thum ing a, Toupa, hiai akipan ka pawt chiang in belh di hon pia in chi kei chu. A ziak chu, hotdamna lam a la Jesu Khrist hon itna sisan ziak a hotdam i hih dante khong lak chiang a kichiang ta maw. Hilele, i pawt chiang a belh di hong omlou chiang a kha, kingaihsiat huai lou vungvung maw. Huai kingaihsiat huai luatna in kha, a tawp chiang a kholak mah hon tun zel maw. Huchia hinkhua na zang kha tou in. Ahihleh i neu khat kon behlap tou zek dia i kha 2023 in kha lametna mun ah maw. I Lamka North Division EBC in kha suahtakna camp kha thum a di hon sai uh chu. Ahihleh huai a kha min va pia. Ahihleh lut ding a kisa kha, i Meitei gal un hon lap. I Meitei gal un hon lap chiang a kha, i kha khamtheih hi Meitei gal in hon lap tak a kha, a camp lamlam leh kingaihsak kha nawnlou maw. Hiai a melmate chi dia Meiteite, Thengra, Leirak khong, Khumu, Zamba khong lok ai chia. Nuamsa ka kisa maimah maw. Sum muhna di bang hong nuam lua. Uang gen deuh zezen le hilou in a. Lan va lei nuai lak khong dal lop sa pipi khong kipha in chin. Chia blanket toh, gas toh, cooker toh an khong kihuan mai maw. No, lum a kilum vengvung mai maw. Ahihleh chia kha, hun hong paipai in a van la hong bei deuhdeuh a tawp chiang a chu. Tek leite, a sikte hon la toutou chih chiang a. Hong bei ta, lak di hong om nawnlou. December kha tan khong a kha. Chih leh kha, vangphathuai tak a huai, suahtakna camp pen ana postpone un chin. Huai ding a kha, lametna mun heutute'n kha, ka giahna mun ua hong Lalboi, nou tuia camp a di, suahtakna camp a di, kha thum di ahi chi hong chi phut uh. Chih chiang a ei leh beidong thou tai chiang a va lut suk mai maw huai a. Ahi a la i va lut a zan tung bang nuam rairai zezen, lawmte khong toh chia a kham sangin, a kham sangin khong hi chia nuam zezen. Havai meh lum vitvit a na huan un chin huai gilvah tak a ne. Tuilum ana suang uh kisil nang. A kha sim kisil nawnlou bang hong kisil chiang bang a chu. A tui bang vom sung ngeingei maimah maw. Huchia om in chih leh, a zan chu kiphur ahi leh, zing chiang zingkal hong hi kha, chia, i safari non phak tak chia sik a kisik zel. A bang chi dia camp a va lut kha ka di aw kichi. Hilele, va lut kha ta lak loi chia heutute leh kong khong hon kalh khum un chia om. Huchia kha hon en kol un. Ahihleh i ni 15 sung vingveng chu damdawi a leh hon en kol uh maw. Nek leh tak nurse leh om, doctor bang in leh hon round ni chia, hon en kol un chin. Huai chiang kha, saptuam mipite'n kha, thumna chauh hilou a i thilpiak mahmah leh i sil lai, i ten lai te, a ap a ap gawp chi ni maw, a gep a gep gai toh lut hi chiang a huai kha, hon khek sak un a thak a. Hon puansilh nit tek bang leh thak ngen a, hon pia un second hand bang hong lut zi, hong tung zihzeh mai. Huai huchiang om kha ni 15 zoh kha Pathian thu a class taktak hon patpih un chin, zingkal a dak kar 2, sun a dak kar 2, zan a dak kar 2 chiang hi, hilh uh. Toh bang kham, ma kham maimah. A Pathian thu lamlam leh lut nawnlou, i toh kham kia khong kibuaipih maw. Hilele huai a khai chia hun hong bei tou in chin. Ahihleh camp hong bei di kuan chiang kha patau nawn phing ta kai chu. Huai a i va Pathian thu zak tengin la hon khoih kha tou. Va pawt a va hih nawn di la kisiam louh tanna lianpi om maw. Ahihziakin va pawt leng la koi lam bel di chih kha question mark lianpi om om ta. Chih chiang a, lametna mun staff te mahmah in a leh mimal tak a leh hon houpih uh. Sungkuante bang leh i va belh theih di om hiam chi va dap uh. Ka paneute kiang khong a va tai zel uh. Ka paneute khong in kha kou zaw i chi dan enkol theilou ka hi, enkol siamlou ka hi, a nute'n, a pute lamte'n kem siam zaw di chi khong ai chia. Ana nawl ta uh maw, hon kem dite bang leh a ziak chu. Amau muh leh hi kei, en leh i chi ni, i kham lai a, hon lainat tu teng va kisawk na lo khai chiang a maw. Huai kha, hon a huphur lua uh kha. Huai ka pawt ma kal sung bang chu thumna hoih neih kei ve, ka course zoh dek maw. A ziak chu, a kham theih lam a va kik nawn di la, kingak nawn mahmah lou. Mai lam phu di chi liang la, bang phu kha kibang pen mahmah, koi lam belh di chih i theilou. Chih chiang kha, heutute'n a kha, a tawp a tawp in a, LWC a na va lut mai dia maw hon chi veve. Huai chu ut lou kei ve, ahi tak a. A rep himhim leh lut tam lou ta in chim tak gawp maw. Thumna nei zel, Toupa, a hih theih liai leh belh di khat bek hon pia in, koi hiam khat a ka ni a, ka gang a, kuate hiam khat bek ka va bel diau chin a hinkhua. Na nung ka zui dia, ka kibawl hoih dia chia. Pathian kiang a ka thum kha, belh di kha. Pathian hon pe lou ve. Belh di hon pe lou in chin, chih chiang a tawp a, ut leh ut lou a. option dang omlou. A khamtheih mah va lut nawn la kingap lou ahih chiang a, LWC a va lut suk kha maw. Hilele huai a, a thupi mahmah khat Pathian hon khoih khakna ka chi ding a. Huai a camp, suahtakna camp a ka om sung a kha, saptuam mipi tampi'n kha a thumna chauh hilou, thilpiak mahmah leh maw, silh leh ten. Kiningching a hon pia uh ve. Ten sen lou hi mai. Huai ban a, LWC ka lut dek kuan a ka lungsim hon khoih mahmah chu. Ka lut ma huphurh lou nai nga hilele, ka lungsim a hong kilang thak chu kum 10 paisa a kha LWC te'n a, hiai a New Bazar El Rey tung a maw. Fellowship hong nei sek un chin huai a kha. Sun chiang a kha kiken join nang khong toh i bang khat, singpi toh sang duh man khong a gilkial man khong a fellowship a va kitel in, huai khong va kinei hilele, huai a fellowship a va tel sung a kha thumna nasatak a hon neihsak uh. A biktakin kon a min gen leng a, hiai a Zion Veng a Nu Chingboi bang maw. Amah bangin chu nawlmoh pen maimai lutung a khut hon ngai in chin thu khitui luang zoizoi a thumna hon neihsak maw. Huai zoh chiang a kholak a hon mu lele ei top luai chiang a kihoupih ngam kei lele, Lalboi, Lalboi chan samin bangchi ta e, hong lut ta ve khong hon chi hon awlmoh lua kha. Huaite khong kha tua LWC ka lut suk dek a, ka huphurh mahmah lai a, a thumna aw ging uh chi dia i bil kha ana om lai ei chu. Huai ban a dang khat, khatvei a HDFC Bank mai a kha, Pathian ni zingkal khat ka gilkial a kial, ni nih ni thum an ne lou hita di. Chia kha LWC director pa hong pai in chin, Lalboi, thil dang bangmah kon hihsak thei kei a, hiai 100 lai la, na gilvahna di khat lei in chia, huai 100 hon piak khong. Kum 10 nung a huai hon 100 piak, hon itna thil piak maw. Huaite khong ka lungsim a hong lut thak in chin, LWC huphurh mahmah nai nga hilele ka lungsim a huai om chu, a thumna late uh, a hon awlmohnate uh leh a hon itna thil piakte uh maw. Ziak kha, at least there are people who care, chi mai ni maw. Hon na awlmoh tu om hia, haksa lele. Living Word Center ya, Muia Veng i bang khat, YMA Hall kiang a pen kha. Kuate run di ua? Amah kha i England lam a kipan a sponsor nei deuh in ka thei a maw. Tu leh tu in chu ya local director in a Thankhuma Sailo te nupa in a etkol deuh ve. Hi. Huai zoh nau chia ka va lut suk kha. Kei utlouhna tan a kal kon suan lut tak a kha, LWC a ka hong lut suk tak a kha, Pathian aw hon za kithei kei chu ta maw. Pathian aw, i hinkhua kikhekna dia chu thum tam hiam, ahihkeileh Bible sim tam hiam, Pathian la sak tam hiam, te bang leh poimoh mahmah e. Hilele huaite i la sakte, i Laisiangthou simte maw. Ahihkeileh i thumnate tungtawn a Pathian aw zak ana poimoh lua na hi chu. A ziak chu, ken a huai a nidang a center a ka na om lai a, Toupa belh di hon pia in, hon pia in ka chih chih pen kha, Pathian in kha kei hon transform a maw. Mi belh theih dia hon bawl nuam zaw ka hi chi lampang a kha Pathian in hon houpih in chin. Huchidan a hiai Abundant Life Ministry in kha Midway Home kichi maw hiai. Rehab center, huai a kha ka lungsim a ngaihtuah thak kei ve, mun center dang ka na lut khaknate, mun tuamtuam kon ngaihtuah chiang, mun li mun nga kon ngaihtuah chiang a, huchia a kum a kum a sim om, a mun a tek dek phial zen bang a om, pawt leh a belh di kichian neilou khong maw. Khenkhat chu nu leh pate belh di neilou leh sungkuante'n ana huphurh lou mahmah ta uai chia a koih uh. Amau leh a center sunga om in Pathian a kipahna taktak leh nei thei nawnlou a ziak chu, maban bing sa lua, lametna thei nawnlou ai chia. Om top khong mi tampi ka mu om chia, e khai. Huaite lawi a ding in a, hong pawt chiang in a Midway Home khat maw. Hiai a, sungkuante toh reintegration program i chi a mah, saptuamte toh hitaleh, nek leh tak zonna line thum ah maw. Huai thum a ding a facility khat i Mi Tuai Home in a pe thei leh chia hiai Mi Tuai Home ka na pat khiak ei ve. Oh, okay, okay. U Lun nang leh i na entute na a chiang zaw sem a theihna di un maw. Hiai bang a, Abundant Life Ministry non pat khiat theih dan hiai bang a kikhekna, bang i chi hiam, mite awlmohna non neih theih dan a chiang zaw sem non gen thei diam? Kei ka hih leh ka min Ching Ngaih Lun ahi a maw. Hiangtam Lamka a piang a seilian ka hi a. Ka pianna ka nu'n a 2013 non deihsan a. Ka pianna ka pa'n kha, kha masa zek maw. Nai zek in a hon na deihsan a. Unau nga ka hi ua. Ken hi ta nih ka nei a, ta pasal leh numei maw. Tuin a ka tate hi a piching mahmah ta ua. Zi leh pasal nei in a, ka tapate a family un Lailam veng a om a tu lel in a. Ka tanute hi leh Pune ah maw. A sepna uh toh kisai a Pune ah om ahi ua. Tu bang leh li mu ta ka hi. Oh. Mahleh kei hi neu a kipan chini, nu leh pa thu hi ka na mang kha het kei a. Pasal khong bang leh ana nei fuh lou maw. Huchiin a ka hong khosa ta ua. Khovel lam ah hi ka tai mahmah a. Tu li ka neih tan a leh, bang a ka tute kha khovel thil ah chu, ka kipak maw. Hilele, ka tate lampi dik, Pathian deihna bang a lampi dik a ka pi louh, gen tak louh. Tu ka neih tan a leh, ken kha, biakin kai hiam, ahihkeileh Pathian in himlimsak lou. Ka tute nasan leh, khut nga leh thumsak theilou. Khat, nu khat, pi khat ka hi a. Huchiin a ka hinkhua hi, Toupa'n a lamdang takin, chi mai ni kei ka hoih louh tukin maw, ka tate ka na et bang a, Pathian deihna bang a ka na etkol louh tukin a, Pathian in a tu dinmun dia, hiai bang thil hih thei dia maw. Hon na si ei di aw ka chihna bel ka tate hi bang a kei buaipih ngai het lou in a, innten louten a hitaleh, mi bang a hausa hehu hi kei leu leh maw. Khosakna niam lou tel in leh hon koihsak kei a. Hiaite ziak leh Toupa min ka phat a. Kei felna, kei hoihna hileh ka tate hiai tan tung lou di uh ahi maw. A ziak bel kei ka hih leh kum 50 val vengveng ka hih a leh Pathian ana limsak lou kei ve. Kikhop bang leh kikhawm, ka kikhawm khat mahmah mai a. A ziak chu, khovel nuam talna maw. Nuam ana sa mahmah in ziak a, bang a, nuthawi khong a hong ki om maw. Hong ki om in sum khong kidawng, Aizawl leh Lamka kikal khong ana kidawng in sum bang leh kimu, i muh chiang a i ut leh huai a Delhi lam khong koi koi hiam khong a maw, nuam va chen chi ni, huchi khong a kha ana kikhosa tou in, Pathian hi phawk lou petmah. Huchibang a hinkhua ka na zat tou lai in kha, kum ziak leh hi dia. Tu khong, tu lukim khong maw, i hon muh chiang a kha, ngaihtuahna, a kilawm dan bek in zaw Pathian ni hi, ka va kikhawm bek ta di, chihna lungtang hong om ei chu hiai a kha. A Pathian piangthak di lamlam leh hi theilou, lungtang a leh om nailou. Toupan hiai bang tan a hon pi di chih leh lametna bangmah ka nei kei a. Ka va kikhop pen kha, Sunday Christian mi et a, a kilawm tan lel a va kikhop ahi a, nitak bang leh ka kikhawm tuan kei a maw. Huchia hong om tou in kha, Pathian thu khong va ngai in, Jesu Khrist nungzui, Jesu Khrist nungzui di kha, zou di himhim in ka kikoih kei, kei huai kei thil ana theilou lua ka hih chia, Pathian thu lam hileh, Bible hileh maw, a sunga Bible a kigelh hileh, bangmah ka na theihlouh ziakin kha, Jesu Khrist nung zui di hi, zui zou lou di, ken chu ka zui zou kei di, zui leh ka zui peih kei, a zou leh ka zou kei di chih kha. Kei theihna, kei hihtheihna zui zou dia na kikoih kei ve, ka theih louh luat ziak a kha maw. Huai kampau khong bang leh ana nei khop a kha, huchi khop a sa ka hi a. Hilele, hong kikhawm toutou in kha, i awl awl a kha Dorkate lak khong maw, Dorkate lak khong ai cha hong kibang khat in, piangthak chu hi hetlou, hilele, la pawl khong bang a va tel thepthup maw, va tel kha in, huchia ka hong om toutou leh, ka saptuam ua kha, kou kha Hiangtam Lamka EBC saptuam ka hi ua. Dorkaten kha lehlang camp hon sai uh. Hon sai un hi, i speaker kha Pastor Pauzarual, huai lai ka pro pastor uh hi a. Huai a kha, huai a kipan in kha, i hotdamna maw. Pathian hehpihna ziakin ka hon mu a, huai, hilele, huai hotdamna, Pathian hehpihna ka tan in leh, i khamtheih vei, khamtheih hihte veina lungtang hi bangmah nei nailou ka hi a ziak chu, i bangchi chih dia, Pathian thu a leh nak kinaupang lua maw. Theihsiamna leh bangmah leh kineilou hilele, Bible chang bang, Bible chang khong bang leh bang a hi cha, i ka theih sunsun, ka va sim khak sunsun te kha, zuih tinten hi mai. Hichia, a va thei tam lua hilou maw. Leh huchi dan a kha kong om toutou leh, hong kipung khek chin i Pathian in, i nidang a khovel hichi tuk a nuam tal, nuamsa maw. Nuamsa chin i kha Pathian hehpihna, a hotdamna ka hon sang a kipan in kha, i khovel thil lamte toh kha, i lamdang tak hi Pathian in hong kigamla sak ei ve. Kei leh kei a leh hong kigamla in, khovel thil lamte himhim kha, ka lungsim a leh omlou in chin, biakin kai bang chu, chi mai ni, i biakin kai khong, zingkal devotion chih khong ka dam liai nak leh maw. I thulh ut lou. Huchia kha hong om om in ai leh, Pathian ni, nitak khat ka thei a, a kha chet chu ka thei kei a, nikum ahi a. August kha bul lak khong hi. Huai kha, ka pastor pa hon kha sermon maw. Hon sermon a huai a kipan a kha, ken i mi veina kha, veina lungtang Pathian in hon pia ei ve. Hilele huai a leh va hih pah lou maw. Huai a kha, bangtan hiam chia ka lungsim a, i nidang in kha hiai number 4 hih i chihte khong, ei hoih kei lele maw. Number 4 hih i chihte khong chu lampi a i kituah lele, i chia kisik pelh ei ve. A dikdek in a kisik pelh, et leh ki en ut i chia bang a, i koihna khat om lot tel ei chu. Lele a lamdang mahmah chu, huai ka pastor pau sermon kon zak a kipan in kha, ka hong kipan kia maw. Lele a hih di dan leh thei tuan lou in, theitui toh, i sang, chini, gilkial dangtak a om di ve hiai khamtheih hihte chu ching a. A bul kon pat dan ahihleh, i theitui hiai bang a, cheng 10 10 mante maw, a straw toh omte toh, biscuit khong va hih leh lah a gil uh vah tham loute hih chiang in a chin a, i theih khamkham in a ken kha, i bang a, i sandwich bante maw, huaite toh gari box dim in kha ka pua, i chin a ka tai kual a, huai lai a chu, bang a lampi a ka muhmuh hi mai. Ka muhmuh kha, i Bawite na gil uh a kial hia, na dang uh a tak hia chi nga. Hi kial a chih uleh pia ing a maw a sang toh, chia kha, i thumna khong leh pang thei nailou ahi a, ka bul ka pat a kha. I ka va gen theih tawp chu, Jesu'n hon it ahi aw. Jesu'n hon it lou mahmah ahi aw. Chih huai tan, huai tan lel gen thei kei ve. Ahihleh huchiin kha, hun hong pai tou zel in kha, i kal khat, kal khat val, huchia sang leh theitui a kon pat in kha, melmapa beihna nasatak ka tuak a maw. Ka lungsim kha, bang, dauna chu kei a kha, na thei maw, dauna hong down huai ni tak a, Nilaini nitak ahi a, Nilaini nitak kha kou saptuam ah missions thumkhawmna in chin. kikhop bang leh kikhop lou sawm mai maw. Ka lungsim kha chia hong kisual in hih bang a i hiai ka nasep pen kha sukbuai a hong om maw. Kei lam a kipan a kha down na lungtang chia, depression va chih di la hilou hilele ka lungsim kha hong buai petmah in, ka om a huchiin ka kikhawm dah mai di, kikhop leh bang a phatuam chi khop a kha hong om man ei ve hilele bang ziak a kei kikhawm lou di. Bang ziak a hiai ka lungtang a hiai tua, hiai a ka lungsim lop louhna kha melmapa Setan bang ziak a zohna pe di ka hia. Ching a kha va kikhawm teitei kei ve kuai ni tak maw. Ka va kikhawm teitei a. Hilele biakin sung a leh mission thumkhawmna ahi a, ka thumna leh a pai kei a. Ka la deih penpen hiai, veina ka hon neih a ka la deih penpen kha, ka hondampa toh kituak ding, khut puakin ka pai ding maw chih kha maw. Huai kha ka la deih pen kha hong kitel, huai leh sa theilou khop a kha melma in hon bei ve, kikhop sung a kha. Huchiin a kei leh beidong tak a om in kha, kikhopna sung a leh beidong lai. Huai a pastor pa kiang a ka va tai thei mai dia, ka va kithumsak mai di chih tan a kha ka lungsim ah hong om maw. Ahihleh a pastor pa kha direct a va approach ut chiah lou ka hih chiang a, pastor nu kha ka et leh hiai kou biakin kha a front a maw, a main gate khat om in chin, hiai lam a Lower Chapel Lane lam a kha gate khat om in chin, pastor nu ka et bawl leh a tapa pa toh Lower Chapel Lane gate lam side a kha ana pai thei chin. Kei leh ka pai thei mai di ching a. Huai a ka pai thei kha, inn ka tung tung a kha a lamdang petmah a YouTube ka hon leh, a ni leh ka chiang mahmah a maw. August 24th, huai kha kou saptuam a leh hiai a ORC a tuailai camp ka neih lai uh ve. Tuailai camp ka neih lai uh hi'n chin, huai lai tak a kha Lamka West Zion biakin a kha, Lamka West Division hi'n ka thei. Huai a kha tuailai khawmpi maw, ana om in, huai pen kha thugenpi a pang kha tua i GS uh heutupa, Reverend Kamchinkup ahi a. Huai pen kha YouTube a hong kilang maw, ka zong leh hilou, ka YouTube ka hong leh huai hong kilang in chin. Hon ngai ta kei ve, hon ngaih chiang a kha, a tawpna lam a hon gen pen kha, ka lungtang hon khoih mahmah, tua kei hon ka down na mahmah kha maw. Down a kikhawm a leh, ka kikhop sung a leh hon subuaitu tengteng kha, aman huai a hon gen khe ve kei ve. Matthai bung 28, chang 19, tukum EBC kum thupi leh ahi a. Khrist nungzui bawl un chih kha maw. Aman kha, heutupan kha, Khrist nungzui bawl ding kisa un maw. Hiai Bible chang kha hon gen a, huai khit chiang a hon gen a, hon hanthawn mahmah chu. Kuaman bangmah hon thukimpih kei ua maw. Ahihleh nang kia in kuan in lan maw. Tup mawng in kuan in. Khat bek chia kha, hon sermon in kha, hon zou mahmah, hon hanthawn mahmah a, huai in kha. Khatvei hoih deuh in a sermon ka ngaihsuak a. A nihveina kon ngaihsuak a chu kei leh khukdin in a Pathian kiang ah Toupa hon ngaidam in. Tup mawng a nang a ding a kalsuan di ka hi ta maw. Hon panpih in ka chi a. Huchiin a lamdang petmah huai a, haksa ka tuahna, sang leh theitui ka va tuahna, ka va hawmna a haksa melmapa hon koihna maw, chi mai ni, ze-etna a melmapa hon koihna kha, huai a kipan a heutupa, Reverend Kamchinkup sermon tungtawn a kha tup mawng a kuan dia kong kisak a, Pathian kiang a kong kipiak kiak in kha, ka tai Lamka hichi'n Tipaimukh Road lam a ka tai suk leh mi li ka mu pah a maw. Huai kha, huai zing a kipan in kha, a lamdang dan chu, a tung a kha, mi thumna neihsak khong kha kei siam hetlou ka hih man in a. Huai zingkal in kha, ana tu khat, sang leh theitui kha ka hawm a, thumna kon neihsak aw, na ut uh hia ka chi a maw. Huchia kha thumna hon pan thei ta maw. Hon pan thei in. Huai ni mah a kha chia, Center Road lam a vial ing a, tai tou ing a. Lamdang tak a ken hiai khamtheihte, khamtheih hihte kha, lan va lei nuai khong a, i chia, ana, a hon a na om di ua leh gingta lou kei ve. Hilele huai ni a kha Toupan huai mun hon lutsak maw. Hon lutsak chia kha ka nek theih kuak teng bang hon daih lou maw, va lei thak zel chia kha thumna toh bang toh hon hih in huai a kha khamtheih hihte omdan ka va muh a kha lainat maw, itna pat hard drugs maw. Te huai mun a kha a lum toh maw, a suang tak, suang bang tak di huai a kikal a lum uh, puanphah la omlou, nek di la omlou, huchi dan a kha, ka va muh in kha ka lungsim a kha, hiaite chu kha khat a khat vei bek an ka va pe di chih na lungtang hong om ta maw. Ka first time muhna ahi chu. Leh a lan va lei nuai a ei khat vei leh va kipai kha lou ahi chia. Ahihleh, kha khat a khat vei an piak di chih pen kha hita lou in a, ka ngaihtuahna kha, kha khat a khat vei an piak kha hita lou, kal khat a khat vei maw. Huai kal khat a khat vei an leh, a lim lua leh ka hih zou tuan kei a maw. A sa hiam, a bang hiam leh hih tuan lou hilele, uti khong a chang a, uti khong huan in a chang a, chana khong huan in huchia kha va hawm zel, thumna khong, amau toh khong a khen chiang a thumrualna khong nei maw. A chang a khauh chin kon hih tou a. Huai an ka hawm louh kal in leh, bang a theitui sang khong leh chu va hawm thou huai huchiin a relationship build up maw, amau toh relationship build up na din kha kon bawl a ziak chu ka sermon ngaih kei tungtawn a kha, bang a relationship build up kha koi a poimoh ahi chih kha huai a ka theih ei chu. Huai huchiin a ken leh, sun khong in leh ka va pha maw. Huchiin a ka va kihoulim te va lawm bawl. Va lawm bawl ni chu hong pai tou zel in huai hon hih tou tou kha. Agape Rhema te khong leh kem hon bawl uh maw. Huai bang a leh pick up din khat chu va kuan sam uh hilele, hong tai pawt zel uh maw. Nih, huai a va kisawl lut te lak a nih khat chu hong om suak un hilele bang chih dia, inn lam a tun chiang a hong relapse zel uh maw. A ziak chu, amau a kipan a, bang a lamlah tu di poimoh petmah uh ve. Huchiin kha, October kha hong hi tou in, huai a leh, khanglam a unaute, i unaupa uh, Evangelist Thangkhanthawn maw. Lanvakhawk ten kha crusade nei dia kha kha khat sung mawngmawng a sap uh hia. Huai ka theih takin kha, i chia biakin mun tuamtuam a va kikhawm chu hilou hilele, hiai Lanva lei a te Pathian thu en la kigen siam lou ahi chia maw. Thangkhanthawn hong pai lai in kha, kikhoppih kha ka lunggulh lou tel a, huai dak 6 a kikhop di kha, kei dak 5 a Lanva lei tung tou huai ka kikhop ma a kha, Pathian kiang a thum ing a, Toupa, ka kikhoppih di mi hon pia in maw, kei vuak in hon hohsak ken. Chi ing a, thum masa zel ka hi chu, thum masa ing a chi ing a, ka tai tou kha, lamdang takin Pathian in kha, a masak ni pen in mi khat hon pia maw. Evangelist Thangkhanthawn in a om sung in kha, 13 vei ka va kikhawm thei a maw. Huai a kha Toupa'n a khat vei leh vuak suak a hon kikhawmsak lou. Kua a ka kikhoppih di chih leh theilou, Lanva lei manoh top hi mai. Lanva lei manoh top, muh muh hi mai maw. A mi theih leh theilou omlou. Muh muh kha a ut ut kha hi mai, huai kha a utna di khong ua kha a nek diu bang pe masa maw. A nek diu khong, ahihkeileh an khong leh, sun a huan in packing hoih taka packing bawl in a van silh diu khong kikhawm di chia biakin ahih chiang a kha, kikhop ma a, a kikhengna diu khong maw, ei a te khong chia, neih bangbang kha tawi tou in chia kha, 13 vei kikhopna kha Toupa'n a hon vuak suaksak lou. Huchiin a hong pai tou zel in step by step hi mai kei a kha maw. Awl awl a kha, hiai tengteng kha bang ziak a hong kipan ahia chih leh, Toupa itna ziak hi kei leh, mihing ngaihtuahna, mihing gam a kha, kei diakdiak, kei a Pathian thu a leh, a hatlou pen kum 50 val vengveng Pathian phawk lou a, a khosa nu a dia kha, Pathian itna, a kipan a itna hilou leh, i thei dia leh kiging lou ka hi. Hilele Toupa itna hi a thupi pen mah agape itna maw. Huai kha, huchia hong pai tou dia, awl awl a hon pi tou ve Toupan. Khatvei thu a, nasatak a, hichia hon hih zungzung lou maw. Thum theilou. Thumna toh hong kipan, an toh hong kipan. Huai a, camp a hong kipan. Huchia kikhawm a hong kipan nawn. Ahihleh, hun hong pai tou zel a kha, i pasal hi numei hileh, rehab center mun tuamtuam maw. A numei bang, pasal bang kikoih in, huai pen kha, i rehab center hon na laksak tute tengteng tung a leh, a thakthak in kipahthu ka gen a. A om man uh piaksak vek na hi, i kibang chi bang a, a khente kha maw. A thawn Pathian gam a nasepna ding a hon na laksak mai un chia, a street mah ngen a i va top ahih chiang a maw. Ei neih leh lam in kha, a fee uh va piaksak ziahziah kha, daih sam lou ahih chiang a kha, Pathian min in a ching a. Hilele, huai kawmkal a kha, a hithei tan a, antang maw. Antang kha khat a, bag nih ka piak theih leh bag nih pia maw. Huai chiang a, bag khat ka piak theih hun om, bag nih ka piak theih hun om maw. Huai chiang amau poimoh bang a, numei diakdiak poimoh tam ve leh. Silh leh ten hong hi, sunscreen, cream, a duadah tam a tam hi, huaite tengteng kha, bang a, hihtheih dandan a va kihih in maw. A khente hileh, a admission fee uh, bang a, a thawn a hithei loute kha. Admission fee kha, a nute, a pate leh, chi mai ni huchia, nei zou lou lawmlawm khol lou. Ahihna uh toh, a nei zoute ahihleh lah, a nute'n a piaksak leh om thou maw. Hilele, a piaksak, a vek a piaksak zoh louh keu kha, ken leh amau piaksak, amau piak theih zah bak kha, ken leh i chia thoh. Huchia, hawm khawng va kikoih maw. In huchia hong om tou kha, hong pai tou zel, hong pai tou zel a tua hiai, heutupa Lalbawi te toh kha, Nineveh thumkhawmna kha, va kimu kha huai ni kha, aman leh a testimony hon gen maw, kei leh hun hon pia huai chia Nineveh a kha, huai a kha testimony kong kigen chiang kha, bang a, Toupa hon sapna i calling kibang maw, i vei kibang ahih chiang a, huai a kipan in kha contact number bang ka kila ua huchiin a, amau toh hon sem khawm tou in, amau toh bang leh tua, amau omna lui LWC khawng a leh, amau thu a maw. I koih pawl, va kikoih pawl bang leh om maw. Huchidan a kha hong pai tou in kha. Amau a chi mai ni Lalbawi te ana pat khiak uh Abundant Life Ministry Midway Home kha. Kei a dia leh hong poimoh lua ve a ziak chu. Ka chihna bel kei Pathian nasepna maw. Home a kipan a hong pawt khe ta leh. Bangchi pi di. Khrist nungzui dia, lamlah, a lamlahna kha koi a kipan leng, bangchi leng, bangchi panlak di chih kha, hong hita a huchih chiang a kha, hiai Midway Home pen kha, ken leh Lalbawi te toh, huchia kha, hiai a Zoutui nuam a ka hih khawm ma un kha, a koikoi numei hi'n pasal hileh center a koih in te bang amau toh leh kithuah khawm a maw. Va kikoih in, va kila pawt in huchidan in kha, a poimohna na tai khawm in huchidan a kha, tua Zoutui nuam a kha, Midway Home a kha, hon sem khawm kha kei ve va. Gen louh theih louh Pathian thupina leh hoihna, ka tante hi, kon gen dia bangteng hileh, Hiangtam Lamka EBCC saptuam a om ka hi a. Ka saptuam ten hi, Hiangtam Lamka saptuam ten hi nikum hichibang a kha mangthang veite adia kal ka suan a kipan in a, a hihtheihna tantan ua hon na makaih ua hon phungvuh ua maw. Banah, itna thilpiak hitaleh, a committee zong a gen ding a, pastor pa bang ahi, pastor te family ahi a, missions committee ahi a, huai banah TBUC, tuailai BYF te hitaleh Dorka pawl te, hiai mun mahmah bang a leh, hong delh in a, thilpiak, itna thilpiak tuamtuamte bang ka pu lou uh hong pia ua, ka saptuam omna EBCC Hiangtam Lamka te tungah kipahthu Pathian minin a thakthakin ka gen a. Huai banah Hiangtam Lamka saptuam sunga lawm leh vual tamtakin leng itna thilpiak tuni tanpha in a hon pia ua. Hiaite a mimal malin ka gen seng kei dia. Amaute tungah leng kipahthu nasatakin ka gen a. A kiphalna uh leh Toupa a itna uhte, midangte adia vualzawlna a hihna uh hi amaute adin a Pathian in a leh tamtakin a vualzawlna in delh zui zel leh ka chi a. Huai banah khat gen louh theih louh, nikum August kha a Nineveh Revival Crusade Ministry te'n a ka saptuam sung uah kou biakin ah hun hong zang ua. Huai akipanin hi Nineveh ah hi ka lunglut mahmah a. Damlouhna thil hiam, ahihkeileh buaina, sihna manna hiam, ahihkei hial leh, huai akipanin a Nineveh ah ka na kizang toutou a, ka na tel tou zel a. Nineveh te'n leng itna thilpiak, puan doh hialin a, onna bang khat ua, panpihna bang thupi ka sa lou petmah a, kei tan dia ka kingaihtuah chiang hichibang hi, ka hinkhua luite ka ngaihtuah chiangin a, hiai bang dinmun a ding din leng ka kikoih pha ngei kei a. Himahleh, hiaite tengteng hi Pathian hoihna, Pathian hauhsakna tang ka hi ka chi a. Nineveh te tungah leng kipahthu a thakthakin ka gen a. Huai banah, a biktakin saptuam hi, ka saptuam uh EBCC Hiangtam Lamka hi base a, amau base petmah a, hiai ministry a kalsuan khia ka hihna ah, saptuam te'n leng, hun dang ah leng, bang a, advice ka poimohna uh hiam, ahihkeileh thuhilh ka poimohna uh hiam, ahihkeileh bang a, hanthawnna maw. Hanthawnna khong bang ah leng hon nusia lou leh thumna tan ah leng hon na delh zui zel le uh chih hi Pathian min a kon nget hi henla, Hiangtam Lamka EBCC saptuam pumpi mipite hitaleh, a saptuam a hitaleh, Nineveh te tungah a thakthakin kipahthu ka gen ahi. Dia na gen, bang a Pathian gam nasepna toh kisai a kha, ahihkeileh Pathian nungzuihna maw. Ka zou zou kei di chih bang lungsim ana nei kha na hi a maw. Tuna, hiai tan a pan non lak tou na ti a, bang a nang lam side a Pathian nung hichibang a na na zuih khak khong kipahhuai na sa hia bang a, ahihkeileh hoih na sa hia, kisikhuai na sakna om hia, non gen lai dia maw kha. Ka kisik het kei a maw. Khat ka gen mai chu. Ka tate kha neu a kipan ua, a neu a kipan a kha Pathian thu himhim ana hilh kha lou. A khut tung ua leng khut nga a thumsak kha lou ka hihna tua. Piching vek ta uh maw, amau a leng, amau own family a maw, om ta. Huai kawmkal a ka tu ka tate toh lah om khawm lou maw. Om khawm lou ka hihna ua, amau a dia, amau kiang a Pathian thugen bang haksa hi ka sa mahmah, ka tate bangin leng hon ging lou di uh chih ngaihdan nei mai kei ve, a ziak chu. Kum 50 leh chih maw, kum 60 ka phak phial tan a kha Pathian phawk lou ka hihna, ka tate kiang bang a leng, hichi ka hi, hichi ka hi chih di bang leng, zum in ka zum a hilele, ka kingakna khat, kei ka kigen sang a maw, lehlam ka tate'n a, oh, ka nu hinkhua chu kikhek taktak ei ve chih kha, amau hon mu zaw le uh. A ziak chu naupang hi nawn lou maw. A ban a i kaih theih lai a, a ban a i kaih theih lai a na kikai lou. Tua chu amau leh, amau tate a ban a kai di dinmun hi ta uai chiang a en va kimawk kaih theih nawn lou maw. Huaiziakin a, Pathian gam nasepna hi, ka kipiakna hi, ka kisikna khat leh ka nei kei a tuni tan in a. Banah, Jesu nungzui. Ken zaw Bible a gen chiang a, hih lou di, hih lou di tam lou te lei ve. Huai tengteng kha, kei hatna zoh di, ka na sak ziak a kha, Jesu nungzui kha, sawm leh na sawm vek lou, zui zou lou dia kikoih. Hilele huai pen kha, ka hon chiang tak a ka hon theih chiang kha, ei zuih zoh hilou chu, hon zuisak, hon zohsak pa ziak chauh a kizou thei hi chih ka hong chian chiang a kha, ei hih khat leh omlou maw, aman hon zohsak zel, aman hon zohsak zel, i chin louhna, i bang louhna, aman hoih hon chih chiang kihoih thei lel chin, hon hihpih chiang a kizou thei lel maw. Huchi dan in kha, hong pai tou a kisikna chu neilou in. Tuni tan in ka kisik kei a, nuam leh ka sa a. Hilele kei hi, a khen chiang a, lom a lom pai ka hi a, bangchi chih dia, frank lua maw. Ka lungsim bang leh, ka lungsim a om kha, i cha, ka mel leh, ka mel a leh lang khe mai. Ka lung a kim kei leh leh ka mel a kilang khe a. Ka kipah a ka nuih leh chu hehna neilou hi mai, huchi dan khong leh ka hi a, Jesu nungzuihna hi, a chang bangin mite'n hon muhna bang a leh Khrist mel ka lat louhna bang leh om kha zeuhzeuh ding a ging a ziak chu huaite siam lou ka hih chiang maw. Lele awl awl a kizil tou. Kizil tou petmah ka hi. Hoih lua tel, hoih lua tel. Tua U Lun hon gen bangin a, hinkhua kha, a kua kua kikhet tou poimoh a diakin kei bang leh chia. Hinkhua ka na etna, ka hinkhua hiai khek poimoh ei ve i chih bang tam a tam mawmah, hinkhua kha. Kikhekna a hoih lam a i chih zawk poimoh ei ve i chih theih di kha tam in ana tam mah, kipahhuai mahmah U Lun. Lal, nang bang leh tuna kikhek vilvel a nong om kha a thupi mahmah mai a. Hiai toh kisai a bang a nang khamtheihna na hih lai hunte sut di chih leh tam a tam gen di om dia maw. Hilele huai toh kisai a nang mimal tak a khamtheih khong na na hih khak hun in a bang a, huai a khamtheih ziak a kum bangzah hiam na channa sung a bang a na kisikna khenkhat, na kisik diak, na kisikna tampi om di hilele huai lak a hiai kha kisikhuai mahmah hi, khamtheih hih di te'n na theih di uh hiai bang a hih khak leh kisikhuai pen mai na chih om te bang ahi dia leh. A kisikhuai mahmah khat chu maw leh lak kik theih nawn hetlou khat chu tuailai kikhop a khat vei leh kikhawm khalou kei ve. Tuailai la pawl zil bang chia chihte thei khalou. Tua kong kho phawk nung a kha, chi mai ni i saptuam dan a kha, i kum ana over ta. Huai kha tua bang a diakdiak a saptuamte na, ya, koi koi hiam a, tuailai kikhopna khong a, thugen di khong a hon chialchial zaw mah uh maw. A suan a kisuan lauhuai mai, a tuailai hun lai teng a khamtheih lam khovel ana kidiang in, i kum hong over tou nung a, amau lak a thugen di khong kizang chu leh Pathian hehpihna ziak liauliau ahi a maw. Pathian in a, amaute lak a gen nop nei. Ka hinkhua tungtawn a, ka testimony tungtawn a gen nop nei leh ahi dia. Hileh tuailai kikhop, tuailai la pawl zil chihte bangchidan a chih thei khalou kei ve. Huai chiangin a, a hou chik khat lah a poi a poi khat kon gen mawk dia nuihzathuai sim zezen tutung i voter ID card di hon kingaihtuah ua kha. Ken kha kong kho phawk a kha Aadhaar card neilou ka hih lam kithei khe phing. Nei nailou. Nei nailou. Huai kha, Aadhaar card di va ngaihtuah dek chiang a kha tribe certificate ngai, domicile chihte ngai. Ahihleh huai domicile hiam tribe certificate hiam i va lak dek chiang a Aadhaar card hong ngai zel. Huchia om lemlom in chin ka lungam mai huai lam ka ngaihtuah khak chiang a kha. Bangchi dia chih leh theilou. Huai tua leh chia neilou a om hi mai. India mi sa leh tui hihna neilou. A ziak chu a hun lai a i na bawl khak louh a poi dan ka chih nai chu. Huai kha tuna bangchi hiam kal in dawi havang kal a chi zen leh leh, bawl theih dan bang om leh leh, normal nawnlou din chin, sum tampi seng khong bangchi hiam khong hong hi ta di maw. Huai bang leh poi a poi mai ve a, mun khat bang ka va kanna, a piching a di maw chin chin, hi Chi, nang a di maw chia hi chi. Di le. Nang a bawl hun a bang hon na hi e, hon na chi, hon chi ve aw. Ken le, a dawng di dan theilou ing a. Ka lung, ka ngaihtuahna lam buai in chin, chi mai maw. Gen diam lou zum huai lou te lai chia. Aman chu mental problem lam nei le, chuan sa mai thei le, ei ngaihtuahna lam buai chi bel. Khamtheih lam a ngaihtuahna lam buai maw. Ngaihtuahna buai, pia kha maw. Huai chiang a maw, khat ken kon gen de ut khat kha. Kum 27 sung khong khamtheih a i hong kibual dipdep chiang a kha. Huai life toh ki adapt hoih lua maw. Kikhek khiak haksa ni ai. I chihna a gentehna thu i Bible a toh bang en zenzen liang a. Kum 38 zawng kha la maw. Bethsaida dil kiang a dam ut a om pa kha. Jesu'n va tuak in chin. Hiai mipa kum tampi hiai mun a om ahi chih thei in chin. Hehpih lua in dam na ut hia va chia maw, huai mipa. Dam ka ut chi lou maw ka hi chu. Excuse bawl maw. Dil hong kitoh chiang in a va kidiah ding a ka pai chiang in midang in hon makhelh man a. Kei hon pi di om kei a. Huaiziak va kidiah man kha lou ka hi chi. Dam ut chi lou maw ka hi chu. A ziak kha dam ngeingei le khut doh thei nawn lou ding. A omna mun hong kikhek di. Koi lam zuan di. Huai tengteng thil tengteng. A thak ngen di hong hi chiang a kha. Vai sa mahmah ve. Kum 27 khong khamtheih a hong kibual khit nung a. I hinkhua i hon pat thak dek bang chu. E khai. Tu bang a, tu tan bang a haksa ka sak. Ana za kha kua lele. Poi lou a hoih lam ahi tan a. Nute bazar khang line bang kha. Nidang a kham a. Ka omna mun. Huai zawn a zuak khong mai chiang a lam sik khong a i muhna munmun a kikap suk mai ve. A dawr neite bang in hua tan hua hon hawl chiang ua. Nou neihsa la hilou a khong kichi gega ngam maw. Hua tan hua diu. Tu khong in a kamis ngou toh Bible kuah a. Huai mai a kikhawm di khong kuan bang chu nak huphur huai dan lai a. Huchia i hinkhua hong kipum khek di pen maw. Haksa lou te lei chu. Huai bang haksa in chin. Huai phet lou. I khatvei lam bang e kon gen maimai di i kikhawm dia ka kuan ua le i kha nupi khat Marte hiam a kha. E khai bai, inkhawm ding in ni lawm a um talu, Lalpa chu inpak in om rawh se chi amah pen ana kipak lua maw. E le chibai buk. E le chu kipak thou le ang a le i lungsim khat a nuam lou khat kha chu khatvei huai minu petrol guk kha, guk sak kha kai chu. Aman chuan ngaidam hi nei ve. Hilele ei pen in a huai pen a si nai lou khat om maw. Huaiziak a society toh laka i hong ki adapt taktak theihna dia kha. I bangtan hiam gap amau hon tuam bawl uh hilou. Ei leh ei kituam bawlna lian lou lai in chin maw. Huai pen bang kha thil haksa mahmah khat in ka koih a maw. Tua kum 27 sung bang khamtheih, khamtheih zong sang a khen chia chu rehab center sawt lou khong va lut in relapse kik zel chi aw. Huchia na om sung in a tuna i non ngawl tou ta. Hiai a duhna i chi hiam khamtheih duhna pen kha mang hi'n na thei a, ahihkeileh i huai pen dou tou ngai hi'n na thei a nang? I maw. Hiai hichia na om in a ka thei a i kha. I hon ngolh tung bangtan hiam a kha nih kha thum a chu a duhna hat in a hat a. Hilele tu a kum a sim bang hong hih chiang chu khamtheih duh ngoihngoihna chu nei nawn lou kei ve. Hilele i gen taksa bang in a, i gen taksa chi leh, ka na tuah khak dan mai na maw. A kum hong sawt, a kum lam bang hong ching tou hon ngawl. Thakhat a sum khong bang hon mawk hauh. A huai a Pathian lam a kha lam taka le kipiakna taktak le nei tuan lou. Sung lam a kikhekna taktak, a transform taktak pen om kei leh chu bang hiam i lungkham ni luat hiam, ahihkeileh i kipah ni luat hiam khat a chu hong lang zel ei ve. Chance om thei maw. Hilele tu lel dinmun khong hichi khong a ministry khong run a i hong om tou leh chu a duhna chu kiang a om lele khoih khak bat dia kingaihtuah lou ei ve. Hiai Abundant Life Ministry i chih, Non pat khiak uh kha, a kipahhuai mahmah maw, chih bel Midway Home din a non gen ua, khamtheih rehab center a om mi khat kha, omna di neilou, mumal neilou bang ahihkeileh khamtheih apan suak ta in paina di kichian neilou te khong om theihna maw. Huai chiang a, Midway to the Society ahihna hiai mun a bangbang a na kivaipuak dan tangpi uh maw ka chih bel bangchibang kuate omsak na hi ua maw, huai chiang a rules khenkhat uh a tomkim in non gen thei diam? Hiai Midway Home a om thei chu maw, a tangpi in a chu i rehab center a om, a course zou, hilele hong pawt dek chiang a sungkuante'n ana huphurh lou lai maw. Khenkhat tia dia lah, amau a rehab center kha program ngei teng mah zuizui a huai a mun khat a va kikulkhum la ning gawp ta uh. Neu khat hong zalen kawm ban a maw. Huai sungkuante'n a huphurhte chih ni category khat ahi dia. Khenkhat chu, bangchi dia, e khai, center a kipan kong pawt a Pathian na kon sem himhim di, Jesu Khrist nungzui din kong kisa di chia, hilele a didan theilou te a din maw. Huai din, huai tia ding in a leh platform hoih tak ahi a. Khenkhat chu belh di kichian nei nawnlou maw. Nu leh pa te'n dampih nawnlou. Ahihkeileh i hong pawt chiang a leh u te, nau te, pasal neisa, zi neisa te khong va bel leh chu innsung boruak ana dam thei lou nawnlou. I khamtheih background toh maw. Huai te khong a dia. Huai chiang in a example khat hon gen zual leng a i kha ka hon tung un a kha naupang khat maw. Kum 17 mi khat kha i LWC a ka ompih mah uh ahi a. Kum khat leh a lang vingveng om, amah leh tep leh maw, amah leh siangthou vek ta maw. A course zou a inn lam a pai a kha, a nu'n kha ka dip kou lai chi ve. Khol a kipawt chiang in a ka tapa pa'n bang ana hih di aw inn a chi khong. Chi. Khol a va pawt zual leh a lawmte toh va kimu dia bang a va hih kha di aw chia, zan chiang a ka ngaihtuah khak chiang leh ka dip a hawm chinchin. Kou kiang a omsak maw. Kou khan nasem a kuan zel in ua ka lohte uh lak a kha 30% bang kou personal, mimal zat dia kihawm zel keu chu. Huai tia kha man kha a khen chiang a 500 bang, khen chiang 1000 bang. Nih vei chu ken keimah mah in ka va hohpih a. A inn ua kikhopna va neipih a pate toh maw. Ankuang kikhopna nei. Thu tam leh gen siam lou, man chu naupang ahih chiang a Bible chang khat sim in thumna nei maw. Huchiang kha nih vei zoh a thum veina amah chauh a 1000 khong tawi a inn a va pai ahi chu. Thum vei, li vei, nga vei tan hong paina chu a nu dip hawm bei ve. A nu dip hawm bei hi di ka chihna chu khatvei hong damlou in chin, inn lam a ka va kienkol dia chia, inn lam a va kienkol a kha. A nu'n a, e, kha en leh kingai gawp ta, kou kiang a hong om phot e chi'n ngen maimah maw. Chi leh chu a dip hawm bei a ziak chu center a om sung a amah pen dam ta hileh sungkuante'n a dam nailou chu. A lungsim uh liam nak lua maw. Huai chiang a tu leh la hiai zon a ka program uh chu zingkal in a devotion ka nei ua maw. Bible simna leh quiet time leh personal devotion, thumna khong, thumkhawmna bang chang in a ka nei zel ua. Huai chia sun chiang a nasem a kiloh khong a kuan. Ahihkeileh huchia kuan di neilou te'n inn mun a hih theithei hi maw. Huchiin huai zoh chiang a, nitak chiang a, kikhopna khat nei nawn. Huai lou a rehab center veh maw, saptuamte lak veh bang. Hinchin, a pi pen chu i chihna sappau in a gen leng, "You have come through the fight," chi maw. Hotdamna la tang ta, a haksa teng, a fight di teng hon fight zou ta maw. Now it's time to live the life. Hinpih hun ta hi, chi ung a maw. Tua, lawmpa ompihpa khat bang kou a dangte ka pawt chiang ua, inn a, a na om inla, an inn na na ngak di, an na na huan di. Ginom taka na om a, an na na huan. Chih khong hi ta maw. Ahihkeileh, 200 khong pia in a, bazar a meh va lei in, chi leh, 200 toh kuan vengveng in a, ginom taka, meh dia va lei di pen va lei in, ginom taka hong kik maw. Hiai dan a ginom taka freedom toh hon zat theih leh chu, after 6 month in chu, inn lam a kik leh leh, a puk nawn louhna di chance hoih sa kei chu. Chance hoih lou tel om maw. Huai ban a, saptuam, tun chu mi a kitam nai kei a, hong kitam bang hi leh leh, a saptuam ua leh va kikhop di uh. Tuailai kikhop bang a va kikhawm di uh. Huchiin a, hiai zone a om sung kha guk bang a, hoihtak a tuailai kikhop teng bang a va kikhop mawk leh, tuailai pawlte un a hihna khat bang a na pe le uh. Maw, committee member khat khong na guang le uh. Huai leh amau veng kha di chu. A tung a ei khong in leh va paipih di. A ziak chu huchilou a, thakhat a center a kipan pawt a, inn a om chiang a kha, lawm di bang hong om khol lou. En lah mi va ki approach ngam khol lou. Min lah hon gim neih chih leh hilou den chiang in a bang a chi khat aw chih khat a, a gap om in chin mawkmawk a. Huai kal pen saptuam a kik nawn teitei, family a kik nawn teitei huai pen ei ve. Ei ve maw. Poimoh. Ahihleh nou hiai mun a kha, ei bang a nek ding, ahihkeileh a poimoh tuamtuam, ei sum mah hi phot chiang a maw, huaite kha bangchi bang a ki manage? I kha. A om man om hia, hia? Hiai zone a om man la lou, admission fee, mess fee om lou in chin, i a bul ka pat tung ua kha, Kanan Veng a Abundant Life Ministry ka hon ua kha, nidang a Axis Bank kong a ka giah lai ua ka phah uh carton box te phah a. Abundant Life Ministry, Midway Home maw. Ka hon ua carton box phah a hong keu chu. Ahihleh hia Nu Lun te lawi khong in hong mu khat chiang ua, koikoi teng a va gen a diam a. Mi phatuam ngai Pathian mite nai cha lupna khong, cooker, gas di bang di teng hon tawi khawm maw. Washing machine ta nai chia. Ka innsung van te uh, inn nuai lam ah hitaleh, hia inn tung lam ah, kitchen lam ah te, ka lei uh khat leh om lou. Pathian mite hon tawi khawm uh. Nasem a kiloh dia, i khut sep gah mah ne ni chi keu chu. Huaiziak sungkuante subuai lou di, admission fee, mess fee tia maw. Chih leh, ka sep khiak sang un a leh mi hon piak khawm a tam zaw in ka thei tuni chiang a maw. Huai ban ah, ka sep ua ka lohte lak ua kha, 30% kha, a omte adia residence te adia. Huaite'n kha Pathian ni khat bang an houte uh sa va kilai zel le uh. Chin a sa va kilai lan, ankuang kikhopna va neih pen lan. Chin hoihtakin hong kik le uh. Kum khat huchia a hih zom ngeingei ua leh chu, a nute a dip kua pen dam man le ta kai chu. Dam teitei maw. Huai chiang huai kawmkawm a saptuam a maw. Ya, huai chu chiang a, ka gen kha mangngilh kha, lawmpa kha, tuni lak a hong tel thei kia thang huai kha. Thil meiphu bawl vel, ngari emna sa hou bawl, chi dan deuh khong bawl a bawl siam in chin huaite kha, tuna a season nai chet kia meiphu khong maw. Huai ni leh a omte kha, i bawlsak dingin huai hong bawl siam lian a, meiphu bawl maimai, ngari emna zong maimai, khong a leh sak, kitou lian te nang maw. Huai ban ah a dang, ya, i lametna mun lam a te na leh, bang hiam khat after care program a, a pat uh om a hileh huai chu a va kidong kan chiang nai kia chia chu a mi di leh ki om nailou maw. Tua mi li khong ki om pan lek lek ahih chiang a, chiang a ban a. Ahihleh hiai mun ah bangzah bang om thei di? Tu leh tu in a chu mi giat om thei di. A kikek let kei leh maw. Hileh mi hong om dungzui in a kek let tou pen chu sawm. A mi kha, mi a om tam mahmah ding kei ta. Himahleh huai a tam mahmah te lak a bangchi bang a khenkhia kichi hiam, bangchi bang deuh te hong tel thei dia leh. A diakin a maw i rehab center te hon refer dia hileh chu first priority piak ding. Bang khat dia. Huai zoh chiangin a, mahni a maw rehab center a om, pawt khamtheih a puk theilou, inn a om in, hih di theilou, mahni leh mahni a om kingin thei maw. Huai tegel kha priority chi leh, a masapen amaute chance piak ding. Ka kisa. Bangtan khong ana ngol sa di? Chi a tangpi in a maw. Lametna mun course te a kha, kha thum mai a. Course a zuau a leh hi mai. Huai zoh chiang a LWC te a hileh kum khat leh lang ahi a. Hoihlou tel huai bang leh maw. A course a tom a sau pen a bel lou. Ahihleh a khamtheih ni sa in a, i khamtheih number 4 kap te chauh mai kei leh zu dawn te kong ni. A kap te chauh lou ni i saltanna nei chin in khamtheih lam a zu leh khamtheih tho a maw. Zu leh number 4 leh i kibang vek tho maw. Kibang vek a koih mai. Thil khat kon dong lai dia ka chi dia. Khamtheih Nak takin a i Lamka khopi bang kha khamtheih a diak in a number 4 a kikap thoh bang maw, brown sugar tulai a. Huaite khong in a nak taka khangnoute lak hon sukha maw. Huai hi in a hiai apan suahtakna ding a, khamtheih apan i suahtak theihna ding a poimoh, hiai bang a panlak poimoh ahi maw. Hiai bang hih poimoh ahi chih hiam ahihkeileh i khamtheih apan suahtak i ut leh i mimal a kinga hi chih ahihkeileh mi panpihna poimoh ahi, mi panpihna i nget poimoh ahi chih, huaite nang experience chih, nang muhdan in a bangbang ahi dia? Hiai a chu a dik chet in kuahiam khat khamtheih hong suahtak taktakna din chu collective effort chu poimoh petmah masa maw. Mimal ei a dik chet in kei bang leh hita leng leh, kei mimal chauh a suahtakna di dan lampi om nawnlou. Pathian lam chi leng leh, Pathian in hon hondam thei kei chi kei maw hi leh. Pathian in a mite mah hon zang ahi chu. Huai chiang a Pathian zat theih dia mi maw. Hiaite kou lawite hon vei thei di mi i hong tam sem uleh ngai dia maw. Ngai in ka thei a, huai zoh chiang in a i kha nu leh pate tamtak in kha i tate a give up mahmah leh tam ta. Huai chiang a, a diak in a ka et vengveng leh, kei hi leh leh, kuahiam khat tawlnga lou a kum 20 val bang a na thumna maw, i pite khong. Tuni tan a leh na thumsak, kum 30 lam bang a na thumsak ta. Huaite zar khong ahi di aw chih khong, thumna tampi kidong maw. Huai ban ah, i kha, khamtheih hihte khat i chih kha, a tu leh tu in hong kikhek kei leu leh, amaute a dia thil hoih i va hihsak, a gilkial ni ua, an i va piak hiam, a silh a ten diu i va piak hiam pen kha, ahihkeileh center a i va koih pen hiam khat in, i awlmohna, i lainatna, i itna, i va latsak pen in kha tu leh tu in khek kei leh leh. Tuban a mang bat taktak chiang a tuban kum 10 leh maithei, kum bangzah hiam leh maithei a maw. Huai i itna awte, i itna thilpiakte in sam kik nawn dia gingta kei ve. Kei leh huai in sam kik. Hi tham maw. Pau huai a tawpna pen ding in a tua i houlimnate maw, ban ah hiai entu, i viewers te'n a theih ding uh i chi hiam, amau a di bang a poimoh na sak te uh, a banban in a non gen diam a tawpna din maw. Hi kha i nunlui hoihlou taktak nei khong ka hi a tangpi in a, khamtheih hihte kha. Huai kha a khen chiang in a ei bang leh, tuni tan bang a leh maw. I hun luite khong min hon pholhpholh chiang a, a nuam khin nawnlou om, nuam i sak louh hun om tamtam. Hun om lua in chin huaite kha midangte a hi leh leh, ei sese kei leh leh maw. Mi hong kibawl thak nana, hinkhua hong kibawl thak dia hong kisa nana chu, nidang a huchipa, khachipa chih pen lampang sang in a maw, tawsawn theih di dan lampang in a, i biakin lampang a kai lut, nong hoih lou ta chih lampang in a maw. Bang khat thei liang a, i huai in a tha hon pe mahmah. Huai zoh chiang in a, a kipahhuai mahmah chu i gam sung a rehab center hong tam ta maw vei tu. Rehab center tampi kinei ta in chin, huaite kha phungvuh dia hi, chi kei ve. Panpih dia hi theihna lam chiat a. Khamtheih toh kisai ahihleh, mipi viewers te maw, in ana ngaikhetute hitaleh, tuni'n a, i poimoh petmah uh ahi chih hi, kei a kipan a maw. Kei a kipan a Pathian in veina hon piak a kipan a leh, i bang a, ei leh a hoih chu ki hilou. I khovel khong a i na tai lai khong maw leh, a hard drugs khong, a drugs khong va hih kha kei leh leh zu khong kidawn thei maw. Huaiziak a, i bang a, hichi dante a i om lai a kha, ei leh min hon koihna chiang, i hon nei uh chih kha, ei leh ei a leh kithei hi ve aw. Huaiziak a, i itna hi poimoh ka sa petmah a. Ei khamtheih sal a tangte hi, bang a tampi i va sawk bat kei leh leh maw. I lawm i pai hiam, i tanaute hiam, kua hiam khat bek aw, chi in a, ei Khrist nungzui maw, Khrist nungzui piangthak sate'n khat leh nih bek kha tup mawng in a kalsuan thei leh, i gamsung hi itna toh amau kem in a i chin hi leh, itna toh i hon kep a, a lamlah pen kha ei mohpuakna hi'n a khek thei chu ki hilou maw. A khek thei pen Pathian ahi. Hinkhua hon kheksaktu, kei hinkhua hon khektu leh Pathian maw. Nou, i vek ua, i hinkhua kha hon kheksaktu kha Pathian ahi, hilele, lamlah pen kha poimoh ka sa lua a. Itna toh. Itna taktak tel lou a chu, hiai thil kha, thil haksa pi ahi a. Huai banah, khat non dong het kei na kon gen di, Lalboi non gen kha kei a. Hiai Zotuinuam pen hi, ka omna mun uh hi a nuam mahmah a. A compound la kiching maw, park khong a boruak la nuam. Banah a inn hi, kum tampi ka lawm hoih mahmah. A hausapu Zuanmuanlal in a, U Lun ministry hih di na hih uleh, a thawn in va om un. A poimoh bangbang in ken leh, kon en tou zel di hon chi a maw. Huaiziakin tuni in a, hiai ministry mun di hi, a mun a mual, hichi tuk a nuam. A compound la nuam hilele, a inn pen kha, hichibang di inn a dia ana kibawl kha lou ahih ziakin a, bang a mi tampi lak lut theih nailou, keimah leh a thawn a maw, sum seki leh hon la lou a, hon omsakna tung ahi, hausapa Zuanmuanlal, Excel Travels neitupa hi a, amah tung leh a innkuanpihte tung a leh, Abundant Life Ministry in a kipahthu ka gen ua. A kiphalna uh leh maw, Pathian gam nasepna taktak ahi a hiai bang. Huaiziakin a kiphalna uh leh, kiphal taka Pathian gam nasepna dia hon piakkhiakna uh hi a leh tampi in amah leh a innkuanpihte Toupan a vualzawl zel leh chih hi deihsakna a khak hi. Hiai Abundant Life Ministry toh kisai a kipahthu gen louh theih louh kha EBCC Lamka North Division makaihna heutupa Reverend Ginmalsawm makaihna maw, suahtakna camp 2023 a lametna mun a khat um a dia hon sai ua kha huai a va lut kha in, huai a kipan a suahtakna na ngah ka hi a. Huai zoh in a kha, huai zoh in a Pathian thu pen a chi hong kituh mah leh leh i chi a. A ban a pai belh di neilou, zopna di lam neilou i chiang a LWC a hon transfer suk uh. Huai zoh in a kha LWC a kha nasatak in a a chi hong kituh pen tui hon buak a, hong parh khe zezen in ka thei a. Pathian hon houpihna leh LWC mun a ka zak ahi a. LWC a ka om sung in a kha ka phattuampih mahmah chu a hon thugen uh hiam, a hon lasak hiam uh te sang mah in a leh, huaite leh chu hoih lua hi leh leh, heutute'n a itna toh hon etkolna pen uh maw. A diak in a gen leng a, i nuai a lut a hon enkol mai ve ua heutute, hichibang heutu kha rehab center a ka muh khak patna leh hi a kiniamkhiak tak a itna toh hon enkol un kha huai in a, Pathian itna amaute tungtawn a mu in leh ka kithei a. Huchia kha LWC a kipan kong pawt dek a leh, ministry kong pat dek a leh, bangmah neilou, neihsa omlou ahih lai in a kha, ka lawmpa Thangboi in kha hon pi khia in. Huai a kha amau in bangtan hiam va bel, va pansan huchia nasem a hong kiloh. Chi leh huai in bhara di kon nei uh toh kha, Kanan veng a, a honna nei. Ahihleh huai a honna ka neih uleh innsung kha a vuak mai ahi a. Hilele Pathian mi deihsaktu tampite'n a hon pe khawm ua. Huchia kha innsung van zat ding bang leh tuni tan a innsung a om tengteng ka lei uh khat leh omlou chi zen ni. Huchi khop a na phung vu ahi a. Huaite, huai banah khalam a kalsuanna dingin kha, Nu Mary in kha Nineveh ah a hun hon pia in a, huai zoh in a testimony genna hun va zang kha. Huchia huai testimony ka gen ni toh hia Nu Lun in a a gen ni hong kibang chet maw. Huai a kha ama testimony toh kei testimony hong kituak lou kha in chin, huai a kipan hong kizui kha tou chi leh. Ama tungtawn mahmah Hiangtam Lamka mipite khong, mimal mal bang a leh chia thilpiak tampi na dong. Ban a biakin a testimony ka va gen maksakna pen leh Hiangtam Lamka mah ahi a. Huchiin a Zion Veng bang, Pearson bang, saptuam tuamtuamte a chia testimony khong va gen khawm. Huai va gen chiang a kha, mipite'n thilpiak tampi, itna thilpiak kidong in tuni tan hong kipai tou thei ahi a, huaite tengteng kha kipahthu gen louh theihlouh ka sa huaite kha. Amaute na hoih, noute na hoihnate uh, na hon thilpiakte uh a leh tampi'n Toupa'n hon vualzawl hen chih kha, a tawpna ka gen nop hi e maw. Kipak e. I houlimna uh hiai teng hun sak ding a, hiai a heutute'n a hon gen bang un a, hiai Abundant Life Ministry Zotuinuam mun a om ahi a, hiai lampi kiang mahmah om ahi a, mun nuam mahmah tua heutunu gen bang in a, hiai Zotuinuam hausa in a, a mun ana zatsak ahi a, Pathian gam nasepna ding a a thawn liauliau a ana mun hoihtak ana pia. Hiai mun a kha dena gen bang un a, khamtheih zongsang, zu ngawl i chi hiam hichia, zongsatna tuamtuam neite, huai apan a suakta ut maw. Huai kha bangtan hiam ana suakta zoute, hiai mun a om thei, a thawn a om thei ahihman in a, hiai kha a hoih mahmah. Mi tamtak in a i phattuampih ngei leng maban a i lamet ahi a. Huaiziak in a, hiai mun a ve ut bang ahihkeileh, hiai mun a panpihna chih bel amau a hichia ding kuamah om man leh la lou a, a mess fee bang e, monthly fee bangmah omlou ahihman in a, i panpih nuam bang i om leh leh chiklai peuh a va hoh a, hiai mun kha i va phungvuh theih gige ahi chih bang leng i kizaksak hen la, tuni a i houlimna uh hiai teng.